Police a go pick dem up when a Kevin Blake a di commissioner. Because Memba him and, memba him and when uncle name Owen, Owen Ellington, so him name. Owen Ellington still a run things, man. Big Labour dem still a run things. Yeah, him deh a Ministry of Transport. Yeah. Owen Ellington, man. A fi him nephew, you know. Kevin Blake, you know. Caution, let mi tell yuh something, Caution. Somebody, people haffi go a prison fi wah deh gwaan right yah now. If nobody nuh go a prison, it nuh real. People haffi go a prison. Yuh see, anytime a Labour come to mi and seh, "What plans Mark Golding have fi Jamaica?" Mi a seh, first, him need fi send some a di politician dem go a prison pon di jail. Exactly. Dat a my loud and skirt thing bout dis. Somebody haffi go a prison. Yeah, man. Yeah, man. Caution, nuh like seh wi nuh know seh money thief, yuh know. Wi know seh money thief. Yuh waan tell mi seh yuh a pay fi blouse and skirt one building weh unoccupied fi four, fi much, much, much billions a dollars, bredda, and somebody nuh go a prison fi it? Eh? Oh, yuh a talk seh? Yes. A wi, well, I know. Wi still a pay fi building same way, yuh know. Yeah. Yeah. Yuh nuh see di big thing inna, yuh nuh see di big thing inna Senate di other day when time dis company waan go do something and Bunting a ask a who own di company and nobody cyaan tell him who own di company. Just like di blouse and skirt building weh deh a Mandeville weh fi tax office weh nobody nuh know who own it. Nah, well, I know. Listen, Sadiq, hold on, let mi show yuh di owner. Di owner, yeah. Labourite, man. Yeah, man. And him a collect bloodclaat rent. And nothing nah gwaan in deh. See dem lock down di one a Montego Bay, yeah. Dem lock down di one a Montego Bay and go a rent place down a blouse and skirt Freeport. Again. Hey, friend, what yuh wanna Freeport look like? Yeah, man. Bro, yuh nuh see Don Webby run gone lef dem. Don Webby see di man dem go and run. Don Webby run. Everybody a go get implicated, yuh know. Yuh see all di bwoy Paul Chen Young. Start run from now. Yuh see all di bwoy Paul Chen Young. Yuh nuh see di bwoy from NCB a get broke now. Yuh nuh notice dat? Oh. Yeah, man. Labourite play big man. Listen up, Sadiq, yuh see when time I talk inna di, mi nuh want nobody feel like a water mi a talk wid inna mi mouth, yuh know. And mi a go show yuh something now. Yuh see dis man, dis man weh yuh see pon yuh screen, a him own Mega Mart, and I go show yuh now. Hold on now, JP nuh waan mi a hear. Hold on, mi a mute it a likkle bit. See it deh? Chairman, Chief Executive Officer of Basco, him own Basco to Trading Company and Mega Mart Wholesale Club. Alright, so yuh see it? Him started, in 1999, him started Mega Mart in Jamaica. So dis a man a di government a pay di tax, di something deh to. Dis man, mi put. And a man a feel like seh, mi a go do a video pon dat one too, yuh know. Mi a go do a video pon dat one. Yeah, man, some a dem bwoy haffi get shubba up, man, a highlight. And nobody nah hear bout him, yuh know. I'm glad only highlight dem still have things dem out and show dem up. Show dem up. They need to get show up. Yeah, man, show dem up, man. Yeah, man, but nobody nah talk bout it, yuh see. Keep it and yuh talk bout FINSAC a gone how much, a gone how much years ago. What? Yeah. That's all they can talk bout, yuh know. FINSAC. Nothing more. Yeah. So, see a ball, see a ball, Elisha, yuh have a man from down a, one man weh name Rowe. Mi see di man a mek one raatid big punch, di man. One big punch. But it name Live Long. Live Long Punch. And di man sick. Eh? And a mek obeah man a dead. Man, him bredrin dem mek him, man. A business, yuh know. Man, mi a tell yuh, tie di man tie Elisha, yuh know. Elisha belly supposed to hurt him day and night. Night. Oh, God. After him drink a punch deh. Oh, mi go drink punch and obeah man. But mi cyaan understand how Harvey Shaw sick and this Bailey can move and still inna politics. But Caution left out Kenneth Benjamin out tight, yuh know. Caution left out Kenneth Benjamin out tight. Kelvin, wah gwaan, Kelvin? Man drop asleep. Come and come sleep. Yeah. Some man come like him a drop sick. Di man just send him request, yuh know. Man drop asleep already. Yeah, drop sleep. Sure. Who a Kenneth Benjamin? Kenneth Benjamin. Who a Kenneth Benjamin? Oh, Kenneth Benjamin. Hold on, let mi tell yuh who a Kenneth Benjamin. Dem nuh know who a Kenneth Benjamin. No, yo, no, mi never hear that name. A fi him truck, a fi him armored vehicle, two bag a money drop out a today, yuh know. Okay. Yeah. A fi him armored truck two. Yo, mi couldn't drive back a di armored truck deh. Mi even want two bag. One bag mi want. Anybody weh see mi, give mi di other bag split up fi demself. Oh la la. Watch out now, no. Yuh see Kenneth Benjamin now? Him a di chairman fi Bustamante Hospital, yuh know. Okay. So yuh see why Bustamante Hospital run down? So that's why dem fight out Shaggy. What? Yes. All a di money weh Shaggy mek. Yeah. Yes. Dem don't want it. Di bwoy weh name Kenneth Benjamin. Want di money. Money. Bad mind di man money. Yo, yuh know seh mi feel like Kenneth Benjamin a thief him own a money. Unu nuh feel so? Dem gwaan. Dem gwaan, but dem a thief. Yo, man thief, come on, man a thief him own a money and a look insurance off it. Man, dem own three quarter a Jamaica, yuh hear? Kenneth Benjamin, three quarter a Jamaica him own. Oh, Kenneth Benjamin. Yeah, him own Hope Garden, him own Dunn's River. Just, if yuh go pon him file, yuh see it. If yuh go pon him file, yuh see it. Him own Marksman, him own Guardsman, him own, oh, which part security go fi license, and him own deh so, which part security go fi license, and him own deh so. Yuh know seh da bredda deh is a name nuff people don't like call. Yeah, man, people don't like call him name, 'cause da bwoy deh powerful, yuh know. Let mi tell yuh one thing. If yuh thief Kenneth Benjamin money, yuh cyaan get weh. If yuh thief Kenneth Benjamin gun, yuh cyaan. Every year, two security haffi dead or and three security dead. I tell yuh, Caution, I was 20 years working at di man deh. Yeah, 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 yeah. No matter weh yuh thief and go, him a find yuh. Him a find yuh. No matter weh yuh thief and go. Di last two man and woman a rob him money deh a Saint Thomas, open big shop. But dem look a police come fi dem. Yuh nuh thief, listen, mi a tell yuh, Caution. Nobody nuh thief Kenneth Benjamin money and get weh. Man deh a high, high, high society thing. Him thing turn up. Yeah, man. I think one a him dog dem nah dead, or security a dead. Ask any guard man can tell yuh, a Marksman. Every year, two security haffi dead. True yuh a talk, man. Believe yuh, man. Ask any, a 20 year mi work with Guardsman for 20 year. Ask any Guardsman, any. That's why security thing cyaan better inna Jamaica, 'cause him nah sign, him a di head a it. Any man weh come and seh him a defend security, Kenneth Benji find some way fi go, and him find some way fi go friend at di man deh. Oh, and him a soldier man weh deh side weh name Robe. Yo. Chris. Mi a hear yuh, bredda. Mi a hear yuh. Yuh know Sharp Man. A whole heap a Sharp Man mi know, yuh know. Watch out, just read between di line, man. Sharp Man, man. And yuh seh no man cyaan get weh. No, no, no. All right. Okay, yeah, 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 yeah. 'Cause if dem deh dem side, dem haffi know Sharp Man. But when yuh a talk, and dem time dem a preach back, and I see seh a true yuh a talk, yuh know. A 20 year mi work deh so far, bredda. 20 year. And mi drop inna gully, broke up mi foot, bredda. I come from work good one night and drop inna one gully, broke mi foot. Nothing mi nuh get. 'Cause dem nah give a paper fi nothing, yuh mek sure, no. Yuh see di man weh get slap weh down a, di one weh dem slap weh. Yuh remember dat security deh when dem rob it and dem slap him weh? Mi hear seh dat bout bredda dem fi get some portion a money from him, yuh know. Yes, yes. And di man drop out before him get di money, yuh know. If yuh fi get money from Kenneth Benjamin, either yuh dead or yuh mad or something, mi a tell yuh, bro. If yuh dead pon di work, him bury yuh. If yuh dead pon di work, him bury yuh, but yuh nah get nothing. Yo, Jamaica involved inna some corrupt shit, yuh know, man. And dat di man deh come a Jamaica wid nothing. One dog him start di company wid. One dog, one come here wid nothing. Ask any security can tell yuh. Three quarter, yo, di man have a piece a property down a one country. But a which country, bredda? When yuh go deh, bredda, yuh cyaan walk out di place. Di man have a fridge, TV tan stay deh and rotten. TV and dem sitten deh stay deh and ask any guard can tell yuh, no lie mi a tell. One piece a property weh tourist usually go deh and all dem place, ting dem usually go deh. Tourist, di man mek all one river sitten. One raatid piece a property, yuh know, mi a tell yuh, yuh know, man. Di man, him son and him daughter run it now. When di son does tek it over, di son is good. And when him start mek money, him get wicked him against di guard dem. When rain a fall fi dem, dog nuh go a door, yuh know, bredda. When rain a fall, dog nuh go out. A security haffi go out. Oh. Yeah, yeah. I mean, seh dem mek money off a di dog dem, yuh know. Di dog dem get more pay more than we, bredda. Di dog get pay more than even di man wid di gun. Cause dem seh di dog haffi bark. And di dog dem a some old Crufts dog dem, bredda. When rain a fall, Benji nuh care out him dog dem. Him nuh care out him dog dem. And him a get him pay. Yuh saw dat di man have di whole a government, have di whole a government building deh. Yeah, yeah, and yuh know what, mi really appreciate seh, yo, how all a dem robbery deh tek place pon fi him Brinks, and di government nah tek di contract from him, or nobody nah tek di contract from him. Di man so science high, bredda. Di man science high. No, so science high. Tell a bredda mute. Tell a man mute him now. Tell a bredda. Jesus Christ, dem a move. Jesus Christ, dem a move. Jesus Christ, dem a move. Jesus Christ. Bwoy, mi a tell yuh seh, bwoy, it really rough, bredrin. Seh from Labour a tek over di country. A pure friend ting. A dat a gwaan, yuh know. Bare dat a gwaan. Hey, mi a tell yuh seh, yuh see di one down a Old Harbour yah? Mi seh di man trick one woman, yuh know, and tek di woman property, yuh know. Dat a facts. Yeah, man, man trick her and tek her property, man. Lease it from her. Like when di lease up, mi a tell yuh seh Labourite wicked now, bumboclaat now. Mi seh di man a build a big plaza over deh. Yo. Yo, right now yuh cyaan trust nobody at all weh seh Labourite. Man, not even di supporter dem mi trust. Yuh know how much time dem come over here, but Caution, yo, mi have drink. Drink mi bumboclaat. Yuh mad, Caution, yuh mad. Thirsty. Right now, fi mi father a Labourite, mi nuh too deal wid it. Yeah, mi father. Just leave it. Yuh mad, yuh mad. Anything, anything when yuh bring. Yo, Labourite come like a dog and green lizard. If yuh back up a dog inna a corner, wah dem do? And if yuh see one green lizard a mek a time, wah him do? Turn colour. So Labourite stay. Just come like green lizard. Dangerous set a people deh. A so mi waan see Andrew. Right behind some prison bar. But alright, yuh seh belong. It a cook up, man. It soon, di leaf soon reach a bottom, man. Di leaf soon reach a water bottom. Yeah, man, just a tek it time, man. Dem seh time longer than rope, yuh know. Yeah, yuh see, yuh see, anytime dem find out, anytime, hold on, yuh see, anytime dem find out which a thing getting sources from, extradite, dem go extradite him straight. So yuh see a two prison. I wonder if dem can bust him inna, I wonder if dem can bust him inna half and one part stay a Jamaica and part a part. Wait till after di 6th a next month, bro. Wait till after di 6th a next month. Listen up. And di bwoy know seh, di bwoy know seh dem nah go rain, yuh know. But watch yuh now, no. Him a buy time because yuh have a lady inna parliament. Yuh have a special lady weh mi waan see fi har finances also. Because if she a di wife a di prime minister, and when yuh check a stat, none a fi har name nuh deh pon nothing weh him have. And she allegedly have more things than him. Mi waan see dat. I know seh mi a listen one program wid one man, Colin Bell. Him did a run fi down a Portland, right? And di man seh, listen, when yuh become a prime minister, yuh nuh supposed to operate no business. And di man right. How can it be? Not only prime minister, I think every politician weh enter politics nuh supposed to operate dem private business. Because wi realize seh when Juliet come inna power, she a do, she inna court right now fi investment. It shouldn't be she. It shoulda be somebody she left in charge. Yeah. Yuh understand? So because when yuh have dat, yuh know, when yuh have things like dat, yuh know, yeah, yeah, yeah. Come on, man. Oh God, man. Jamaican people really blind to dat. Eh? She shoulda resign from her post or tek a leave from whichever company. Inna di first place, she shouldn't deh weh she deh right now. Yeah, she shoulda be Speaker of di House, yuh know. Mi nah tell a lie. Well, mi nah go seh she shoulda be, but when she become Speaker of di House, she disappoint mi. Oh. She disappoint. Yeah, because di reason why mi seh, di reason why mi seh what mi seh, yuh know, excuse. Memba, yuh know, di Prime Minister get allowance him wife already, yuh know, and him two pickney, yuh know. And him wife inna parliament and a collect di same money. So, yeah, mi seh, basically, a wi haffi pay dem di debt, and dem still a collect food allowance, clothes allowance, clothes allowance. Yuh see mi, so a wi di pressure deh pon, wi di people. So when time, hold on, so when time di wife inna parliament, she get allowance fi her husband and her pickney dem too? Yeah, same way. 'Cause weh dem get di allowance? Bumboclaat this. Same way. That's how much money dem a collect? Yuh know dat mi a try show yuh, bro. Seh dat shoulda never be. After him just go inna it, mi seh it, yuh know. Just now mi into it, yuh know. From him just enter it, mi seh dat shouldn't be, because all a di allowance dem, even motor transportation allowance dem get. Saturday night. Yeah, yeah, John one star. So wi under di pressure. So that's why mi tell yuh seh mi nuh respect no Labourite. Yeah, mi nuh respect dem neither. No, sir, no Labourite at all. Mi nuh respect. From MP, alright. Down to di supporter. Because yuh can't keep nothing sake a dem. And dem, as yuh touch di road and dem see yuh, oh, what yuh can do, can get a special. Dat dem live for. Yeah, special. Yes, man, dat dem live for, man. Yuh see Anne-Marie pass buy rum and dem feed him people dem wid rum. So when yuh sit down and check di levels a it, yuh see it seh, a it dem have di whole people dem. Rum and boom. Eh? Why, mi a tell yuh, really rough, bredrin. Mi nah tell yuh lie. And it going get rougher fi di next months to come. Leading up to the general election. Dem seh it a get tougher. Yeah, man, it going get way tougher, man. Memba seh dem nuh start scrape yet, yuh know, dem a go try scrape more, but then dem go try buy dem way through again fi third term. So if we di people nuh wise, and mi respect wah di I deh do, yuh know, for a long time mi deh follow di I. And mi a look pon yuh and seh, yuh know seh brother, like how di I deh push out di information dem to di people, weh people can understand for a logic di I deh talk. Yeah, man, I start do mi thing pon YouTube too. I want dem subscribe to it, because I feel like TikTok a go lock down, because hear wah gwaan now, no. Yuh see, inna Canada, dem move out TikTok out of Canada, yuh know. Oh. And America now, America ban TikTok January a come. So all a dem media bad man nah go bad again. Nah go bad again. Nah go bad again. So, what? Yuh seh Trump a keep it up, man. Yuh feel so? Trump keep it up, yuh know. But if him seh so? No, mi never hear him seh dat, but mi just seh him will, him will do it. Yeah, di man seh as him go in, him a lock TikTok. I walk off him want fi, yuh know, he have a right, yuh know, for, memba Elon Musk, him and Elon Musk, dem run a Elon Musk own Twitter, and he have a different name, yuh know. What him name? Meta. Meta him name now. So yuh know how it go, a problem. Yeah. Oh, that's why dem vote fi him. Never know seh him a open it up back. And mi deh yah seh, rascal people dem. Yeah, yeah, yeah. Mi deh yah seh people dem a dead hungry and now pon TikTok. Whoa, on a pampas. A web. Web. Yeah, but mi nah well, mi nah well no see. Why mi tell yuh seh rough and Somebody send a request, but gone. What about Rose? Hold on, yuh know, give mi a second. See England beat West Indies deh. Yuh know what dem in the expect. Yo, right now, man, too, mi see how this thing dem right now. Yuh hear Prime Minister, yuh hear man seh, man seh him nah rush fi call no general election yet because him have to, man seh him have too much things. Yeah, him have too much things left fi do. But the economy, they go in the right direction, yuh know. Which part? Mi want ask him which part the 2.5%. Yeah, bro, dem nuh like over yah so, man. 'Cause yah so dem thing yah. Wow, the man dem seh two-faced, the bredren. And yuh know seh, yeah, just straightforward. Yuh just talk the thing as it is. Dem seh that dem fear, the straightforwardness. Yeah, man, dem nuh like straightforward people, yuh know. Anytime dem see seh yuh talk the truth and yuh let the point, these are dem get illiterate. Yeah. Yeah. And get angry and start raise up dem voice and so. Anytime the truth hit dem, 'cause the truth hurt, yuh know. That a reach dem, man. But right now, he's a guilty, brother. Right now, Paul post, right now, Paul post a head to the hospital, Caution. Paul, pressure gone up. Yeah, post a head to the hospital. The man can't believe seh, the man can't believe seh Dalrymple roast the whole of the rotted cow with the belly and the shit inna it and give the people. He was murdered. Yo, mi seh right now dat di man deh, mi know him haffi tek two tablet. Yuh know him done, him haffi tek tablet. Pon a big man level. Pon a big man level, yuh know, see seh a bun dem did a bun da cow deh. Yeah. And like a man seh, yeah, yo, nah, mama man, yo. Give mi piece a di meat deh. Give mi piece. A black, black cow dat, yuh know. Yeah. Dat yah boom just, and dem just tek it. A mi hear seh a sacrifice it deh, yuh know. Dat a go and sacrifice cow, eh? Yeah, man, mi hear seh a sacrifice, him sacrifice di cow. Seh, brother, man, him a do everything, man, work out, man, him a do everything, yuh know, bro. Yo, so Alicia have Pastor Rowe inna him hand, 'cause him seh Pastor Rowe, Prophet Rowe a mek him win. Dat true, Prophet Rowe do for man. Yeah, dat a go. Hold on deh. So yuh really believe seh Alicia can run back again? Di man a run back, man. Yeah, mi tell yuh, man, Pastor Rowe. Yuh see Prophet a fit him up. Yuh see Pastor a fit him up. And a spend money, a spend money fi him. Right now, di pastor look like him put all him name inna di man bank book. Di pastor nuh so dead, man. Pastor, yeah, man. Money di pastor look, man. Yeah, man. One, two. One. And when the index Yuh see up a Saint Thomas. Caution, yuh see up a Saint Thomas, Isaac Buck have him meeting. I look a one big white bird fly inna him meeting to di orchid and fly out back. Yeah, man, man, be careful, man. Yuh know, hear seh Darrell Charles gone tek leave and now Darrell, a be, oh, man, Darrell Charles gone be a cook one. And cook and drum a beat, yuh know. Yeah, but right now, yo, yuh know, so mi believe seh everybody weh put on a green Ganzi, a dat spend. Look pon Ninja Turtle. Remember when Ninja Turtle just come pon TikTok? She never stay so nice. When she start put on di green Ganzi, bumboclaat, woman just transform inna big germs pon TikTok. Yo, a one day mi a look pon her, yo, di woman ugly, yuh know, man. A one day mi a look pon her, yo, di woman face, brother. Nah tell lie. A one man mi a look pon her, when she come on and she, like she a mek one monkey face. Lord Jesus. Yeah. Seh, yo, I wanna, hey, I don't know, I don't know why. I don't know why. Mi see dem all a gwaan like dem waan style all Angela Brown Burke. And dem nah look pon Juliet foot and see seh a size 13 she wear. Bumboclaat, dem woman foot can big something than. Mi never know woman have dem size foot deh. One weh name Princess, Principal Sweet. Him a go talk to one time, him fast seat just drop out a ground. Dat one tell him seh, yo, man, yuh fast seat drop out deh. Principal Sweet, a who name so? What we have to come about, man? Labour right, the most honorable Principal Sweet, something in here, man. Yuh know, the bald head one deh, man. Always come on. Labour right. Most Honorable Doctor Andrew Holness, Labour Jamaica Sweet. What Andrew Holness getting doctorate? Yuh know him, Caution, man. Him big and black, yeah, yuh know him, man. Name Principal Sweet. Andrew Holness and rascal, dem well want Andrew Holness and a PhD. Yuh know, nothing for him, even pon di TV, mi hear di man seh him mek a mistake because him seh no, him never seh doctor, for him nuh get no doctorate. So that's why mi ask mi people, honorary, it's a honorary something. Yeah, it's not a doctorate. It's a car, just a honorary title, like honorary thing, like all mi can get a doctorate. If you, just like, but you deserve more. You can call mi and seh, listen, mi a give yuh one doctorate. No, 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 when go school, all right. Name ya, Bush Stewart son get a doctorate. That Stewart. What a Adam? So, Labour just dumb bredrin. One a dem bout doctor. Phillips name doctor. Davis name doctor. Dem man deh have dem PhD. As bad as things with Nigel have him PhD. Dem nuh understand what doctor mean and, you know, Doctor, I don't remember. Doctor Chang. Usher, Usher, Usher. Doctor Chang. I think him is a medical doctor still. No, Doctor Chang is a dentist. Yes, yes, yes. Bandulu paper, nuh get bandulu paper. Medical doctor. Oh, him is a medical doctor. Dem always seh a mechanic never. Seh because him never have a good car. Yeah. Dem come like one man that buy a Lexus and change it, take a Lexus sign and put on a BMW. And put on a BMW sign pon it. Him buy a Lexus and take out the Lexus sign and put on a BMW sign pon it. Same way. If yuh look good, yuh can't, yuh know. I know, star, mi a tell yuh seh it really rough, man. Rough right yah now. So yuh know seh Fayval Williams seh, Fayval Williams seh she waan use AI. A get, dem a try get rid a di teacher dem now, yuh know. Some AI. What? What? Dem can't, dem can't get rid a di teacher dem. Di teacher dem nuh get rid a dem. I think you're right, you're right, bro. You're right, you're right. You're right. Di teacher dem tek time, dem separate demself from dem because dem see di 300 weh tek place. Memba, yuh know, man, memba when Michael Manley come in wid all a Cuban dem teacher and doctor, yuh know, wah dem do? Yo, one time, yuh know, one time when mi just come from, mi a work wid one man, yuh know. Dem time mi nuh get mi social yet, yuh know. One police girl from Jamaica, she come up here and she nuh go down back. And she a work wid di man. And she a corporal a Jamaica, yuh know, and she seh di money weh she a work up here better than Jamaica, and she a big corporal, and she seh she nah go home back, nah go down back, brother. Yuh see? She a corporal a Jamaica and come up here and seh she nah go back. And a floor she a wipe, floor, 'cause she woulda work wid wi. And yuh waan see her a scrub floor. Let mi seh, wid mop up here. Oh. But she pay her more. It pay her more, bro. And nobody nah worry no back money. Or no overtime. But that's why she run for it. And everybody, every teacher, police and doctor and nurse, dem mek a run fi it. But true, she never have no papers at di time, 'cause she a wait pon her man, 'cause she a go married to di man, and seh man cyaan push through her papers. And big ugly man, yuh know. When mi see man come pick her up, one big ugly man, but and buy her di ticket, 'cause she have her papers. And buy her ticket and come up and tek her, yuh know. And she seh, and she run off, she nuh bother go round back. And bro, when she work and find, 'cause she a work $100 a day, 'cause she nuh no papers. Every week she get her 500 and she a seh, "Oh, this better than Jamaica." And when she work from Monday to Friday, she work Saturday, Sunday, and dem tek care a likkle pickney. Yuh hear mi seh? And she a seh, "Bwoy, this better more than weh she a collect a Jamaica." Oh. 'Cause she seh weh she a work up here now, can send go gi her two a Jamaica weh a go a high school. Yeah. And when she went deh, she have to pay bills and send her youth dem go to school. She nuh have nothing. She coulda hardly, she seh when she down deh, she coulda hardly send, 'cause one a go Excel, and one a go, Yeah, and then time, yeah. You could have to pay her school fee then time deh. Oh. Thousand. But even di school fee business, mi get fi understand seh a dem cut out it when mi back inna di time deh. Yeah. No, when school fees, when Manley went seh no school fee, and Seaga when him come in and seh yuh have to start pay. A whole heap a people couldn't go to school at di time. Oh. And brother, come on, what di thing a Manley time, black people couldn't go to school, a bare white people, mi seh di people dem give, mi seh. That man deh, I wish year that man deh went back. Man, mi seh di people dem pon di line, dem gi mi it. One girl, yuh have a girl pon di line come name Tasha. Yo, mi seh, "Tasha, gi mi, Tasha, gi mi." Some people don't know di history, yeah, man. So that's why dem come off a media and talk part of people ears. But don't have facts fi yuh argument, don't come pon media. No, but right now, right now, Manley footprint still stand out inna Jamaica right now. Caution. Caution. Man. Oh. Yo. Mi, from week, mi a ask bout Cole, and from week, mi myself, after mi nuh see him pon live neither, yuh know. Mi myself, 'cause mi know seh a man, yuh know. Hold on now. Press the code fi true, man. Pon last, mi just see him pon line. Mi a wonder if him gone a hospital, 'cause mi by minute him, when him a talk, sometime him haffi stop go tek him pill now. So, mi myself a pray pon him too. Yuh understand? 'Cause yuh know seh we a go out a Saint Thomas, him a come out and talk and him a see mi now. Him must, yuh understand? Mi a go go up there again Monday. Yeah, 'cause mi myself a seh, oh, mi nuh see him pon line, how mi nuh, yuh know, some man, him not, him deh pon one a dem program. If a nuh your, some program yuh a see him pon, some program. Yuh nuh hear him a morning, yuh nuh hear him a morning time, yuh nuh hear him a morning time pon Jam, yuh nuh see him pon Dre, yuh nuh see him pon no program. But mi know seh him deh tek, him, yuh know. So mi wonder if him gone a hospital or nothing. 'Cause this man weh yuh a talk bout him, mi a seh, "Raatid, Caution," like Caution know mi a seh, 'cause from what day mi a seh mi nuh hear him, mi nuh, yuh understand? 'Cause mi a tell yuh what pill him haffi tek. Yuh know if I